Assalamualaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Nuzulul Mesih adlı eserinde şöyle diyor: Yüce Allah başlangıçtan beri yazmıştır ve kendi yasası ve sünneti olduğunu belirtmiştir ki o ve onun Resulleri daima üstün çıkacaklar. Onun için ben de onun Resulü, yani onun göndermiş olduğu fakat yeni bir şeriat getirmeden, yeni bir iddia ve yeni bir isim olmadan geldiğim için Hz. Muhammed Mustafa Hatemül Enbiya sallallahu aleyhi ve sellem'in ismini bularak ve onun içinden olarak ve onun bir göstergesi olarak geldiğim için ben diyorum ki öteden beri Hz. Adem Aleyhisselatü Vesselam'dan beri bu ayetin anlamı daima gerçekleşmiştir ve onun için söylüyorum ki şimdi de benim hakkımda da bu gerçekleşecek. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam burada bir referans vermektedir. O da Kataballahu la aglibanna ana ve Rusuli ayeti kerimesidir. İnnallaha kaviyyun aziz. Bu ayeti kerimedir. Birkaç gün önce Pakistan'dan birisi bana yazdı. Bana yazan ile ben aynı fikirde değilim. Çünkü जिस तरह तस्वीर इस लिखने वाले ने खींची है, मेरे नज़दीक इस बात को अमूम का रंग नहीं दिया जा सकता। लिखने वाला लिखता है कि इस बात को बहुत ज़्यादा जमात के लिटरेचर और bu konuyu daha da açmamız lazım ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Nebiyullah'tır. Çünkü insanlar Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a Nebi ya Peygamber demekten çekiniyorlar. Benim için bu cemaatin üyeleri hakkında kötü düşünmektir. Buna genel olarak genel diyemeyiz. Belki bu yazan ile birlikte oturanlar durumdan dolayı belki müdahale yapıyorlar. Fakat bunlarda maddiyata yönelmiş olan
insanlardır. Çıkarlarını düşünürler. शिकार हो जाते हैं Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın अलैहिस्सलाम yazılarını, buyruklarını ne gördüler ne de okudular. कभी देखा है ना पढ़ा Benim hutbelerimi de dinlemezler. Çünkü ben çaba sarf ederek, क्योंकि मैं तो कोशिश करके çaba sarf ediyorum ki ये कोशिश करता हूँ कि bir किसी तरह बात से बात sözden başka bir söz çıkartarak निकालते हुए Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın derecesini belirtiyorum. तो बहरहाल Kısacası eğer bir insanın kalbinde öyle bir şey varsa तो हर उस शख्स को kendisini Ahmedi diyenin bilmesi lazım ये वाज़ेह होना चाहिए ki Hz. Mesih Mevud Aleyhisselatü Vesselam Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önceden verdiği habere göre Nebiyullah'tır. नबी Ve bu konuda इस eğer बारे में dünyanın hangi bölgesi olursa olsun eğer orada yaşayan kendisini Ahmedi olarak isimlendiren आपको अहमदी कहते हैं birisinin kalbinde bir şüphe varsa onu ortadan kaldırması lazım. Hz. Mesih Mevud Aleyhisselatü Vesselam bizzat bu referansta da söylemiştir. Demin okuduğum referansta कि आप yazısında. Diyor ki ben Allah'ın Resulüyüm ama yeni bir şeriat getirmeden बगैर किसी ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Hatemul Enbiya sallallahu aleyhi ve sellem'in ma tabi olarak ve onun ismini bularak और आपका नाम पाकर ve ahirine minhum lamma yalhaku behimin önceden Kur'an-ı Kerim'in önceden verdiği habere göre ben peygamberim diyor. Pakistan'ın Ahmedilerine gelince पाकिस्तान के yahut Endonezya'daki Ahmedilere gelince या इंडोनेशिया के अहमदियों का सवाल है onlar zulüme maruz bırakılmışlardır. पीसा ही इसलिए जा रहा है Ki onlar Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a niye Nebi peygamber diyorlar ve niye नबी क्यों समझते onu Nebi olarak kabul ediyorlar. Onun için सवाए का दुक्का popoçuluk yapan, yağ çeken birkaç insan dışında Pakistan'daki Ahmediler hakkında söylenemez ये कहा ही नहीं जा सकता ki onlar कि वो Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı Nebi olarak kabul etmezler. नबी नहीं समझते Bizim muhaliflerimiz बल्कि हमारे मुखालफीन तो mübalağa yaparlar. अहमदियों पर ये इल्जाम लगाते हैं कि नौजुबिल्लाह El-Yazu billah biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın son peygamber olduğumuzu kabul ediyoruz diye bizi suçlarlar. Halbuki hiçbir Ahmedi bunu asla düşünemez. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra başka bir son peygamber olabilir diye asla hiç kimse düşünemez ve kendisinden daha üstün mertebe hiçbirisi olamaz diye düşünüyoruz. Resulullah'ın şanı budur. जो अहमदी बयान करते हैं Her Ahmedi'nin imanının bir parçasıdır. ईमान का हिस्सा है कि आपको अल्लाह ताला Allah-u Teala kendisine yüce bir makam vermiştir. Öyle bir mertebe bahşetmiştir ki मर्तबा अता फरमाया है जिसके मानने वाले onu seven ve ona aşık olan पेश करने वाले को, ve gerçek olarak ona tabi olan पैरवी करने वाले को और जिसका उम्मती ve ümmeti olduğunu iftihar bilen birisine Allah-u Teala peygamberlik mertebesini vermiştir. Kısacası Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hatemun Nebiyyindir ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam और हज़रत मसीह मौद o kendisine tabi olarak आप ही की पैरवी में Allah'ın peygamberidir. नबीउल्लाह Eğer biz Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı Nebiyullah olarak kabul etmezsek नबीउल्लाह o zaman bizim bu iddiamız doğru olmayacaktır ki İslamiyet'in tekrar dirilişi ve İslamiyet'in üstünlüğü और इस्लाम का गलबा Ahmedi yani Ahmediyet yani gerçek İslam vasıtasıyla olacaktır. Çünkü Allah'ın sözü, क्योंकि üstünlük sözü peygambere verilmiştir. रसूल के साथ Bu ayeti kerimede beyan edildiği gibi जाहिर किया गया है bir müceddid yahut başka bir ıslah edicisine bu söz verilmemiştir. Müminlerin cemaatine उस जमात के साथ इस्लाम bu söz verilmiştir. İslamiyet'in son zamanında ve ahirine minhum lamma yalhaku behim bu ayete misdak olacaklardır. Bu mana onlara uygulanacak. ने मोमिनों को ताकीद फरमाई Onun için नसीहत फरमाई थी Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önceden buyurmuştu. Mesih ve Mehdi
zuhur edince ister karlar üzerinden yürüyerek ona gitmeye mecbur olursanız yine gidin ve ona benim selamımı iletin. Neden? Çünkü böylece siz imanınızı da kuvvetlendirmiş olursunuz ve İslamiyet'in üstünlüğünün son bir savaşı vardır. O da kılıçla değil, topla değil, delillerle ve ispat gücüyle bu savaş yapılacaktır. Ona ortak olarak gerçekten bana tabi olanlar olursunuz. Allah-u Teala'nın rızasını elde edenler olursunuz. Gerçek olarak mümin olarak isimlendirenler olacaksınız. Kısacası Ahmediler Hz. Mesih-i Mevud Aleyhisselatü Vesselam'a inandılar. Neden? Çünkü kendisiyle birleşerek biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Allah ile birleşerek imanımızı daha da kuvvetlendirelim ve imanın üstünlüğünü de görelim. Sonra unutmayalım ki Mesih Aleyhisselatü Vesselam eğer peygamber değil ise, nebi değil ise o zaman hilafet dahi söz konusu olamaz. Çünkü hilafetin alakası nübüvvet ile alakası vardır. Onun için bu hilafet minhacın nübüvvet üzerinde yani peygamberlik yolunda yürüyecekti. Kendisi Hatemul Hulefa idi ve bu Hatemul Hulefa oluşu neticesinde nebilik derecesine ulaştı. Ve ondan sonra kendisi vasıtasıyla hilafet silsilesi başladı. Demek ki bu cemaatin nizamının bir teselsür yani hiç aksamadan ilerlemesi varsa o da hilafet iledir. Biz Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı Nebi kabul ederiz ve inanıyoruz ve kabul ediyoruz kesin bir şekilde. Bir defa bazı kimseler Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın biyeti için geldiler. Mesih Aleyhisselatü Vesselam onların imanlarının kuvvetlendirilmesi için değişik konulardan bahsetti. Detaylı olarak özeti şudur ki dedi ki yalnız dil ile tevbe biyeti olmasın. Aksine kalben kabul edilmiş olsun. Ve bu olursa o zaman Allah-u Teala'nın sözlerinin gerçekleştiğinin manzaralarını da görürsünüz. Biyet eden ister ki ve gerçekten arzu eder ki biyet ederek kendi zatında temiz bir değişiklik yaratsın. Ve bu manzaraları bugünlerde biyet edenlerin hepsi görürler. Maneviyata ilerlerler. Birçok biyet eden kendi mektuplarında bundan bahsederler. Temiz bir değişiklik kendilerinde ortaya çıkan o değişikten diğerler dahi onları görüp onu hissederler. Onların çocukları hayret ederler. Bu neydi ve ne oldu şimdi? Ne inkılap yaşanmıştır bunun zatında. İşte gerçek biyet budur. Bu insanın zatında temiz değişiklikler yaratır. Sonra biyet edenlere Mesih Aleyhisselatü Vesselam nasihat etmiştir. Biyetinizi maddiyat ile bağlamayınız. Maddi bir gaye ile. Aksine kendi amellerinizi ıslah ediniz ve daha da ileri iyi ediniz ki ondan sonra bakarsınız Allah-u Teala size mutlaka mükafat verecek, vermeden de kalmayacaktır. Sonra dedi ki biyet ederek asla üzüntü duymamalıyız. Sıkıntılar olur ama yavaş yavaş mümin, gerçek mümin üstün çıkmaya başlarlar ve sonunda üstün çıkarlar. Çünkü onun sözüdür ki ben ve benim Resullerim mutlaka üstün çıkacağız. Sonra şunu dahi buyurdu. Bizim üstünlüğümüzün silahları istiğfar, tevbe, din bilgilerine sahip olmak, Allah-u Teala'nın yüceliğini göz önünde bulundurmak ve 5 vakit namazı eda etmektir. Dedi ki namaz duanın kabul edilişinin bir anahtarıdır.
की namaz है। जब kılarsanız onda dua ediniz ve gaflette bulunmayınız ve her pislikten, ister kul hakkı için olsun, ख्वाब व हुकूक इलाही के मुतालिक ister Allah hakkı için olsun, ister kul hakkı için olsun, her pislikten korununuz. बस हमें हमेशा Onun için bütün bu şeyleri gözlerimiz önünde bulundurmalıyız. Bu nasihat eden yalnız yeni Ahmediler için değil, ya bugün yeni Ahmedi olanlar için değildir. Aksine her Ahmedi içindir bu nasihatler. Ve ne kadar eski bir Ahmedi olursa olsun, onun imanında daha da ilerleme olmalı. ज़्यादा तरक्की होनी चाहिए। इसमें इन बातों पर Bu अमल करने की nasihatlere daha da yeni gelenlerden daha fazla जो नए आने वाले bağlı olmaya çalışmalıyız. İstiğfar nedir? इस्तिग़फ़ार क्या है? Geçmiş ve şimdiki günahlardan Allah'ın bağışlamasını dilemek. Allah-u Teala'nın sığınmasına girmek, insan günahlardan uzak dursun. Tevbe nedir? Kötü işlerden कामों में पड़ा हुआ है, tiksinerek उनसे कराहत करके onlardan korunmak için उनसे kesin bir söz versin, पक्का और पुख्ता irade इरादा etsin. करना। Ve daha sonra o irade उस इरादे पर üzerinde Allah'tan yardım ederek onu kabul etmek. कारबंद रहना, Ki hiçbir şey onu sarsamasın. उसको हिला ना सके। Sonra din bilgilerine sahip olmaktır. Bunda ilk olarak Kur'an-ı Kerim'dir. सबसे पहले कुरान करीम है, Sonra फिर Kur'an ve doğru hadislerinin ışığı altında bu zamanda रोशनी में Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kelamıdır, kendi eserleridir, kendi yazılarıdır. आपके मुख्तलिफ तहरीरात हैं, इरशादात हैं। Bu da İslamiyet'in gerçek talimatının üstünlüğünü dünya insanlarına delillerle दुनिया पर ispat ederler. इब्राहीम से साबित कर Buna mukabil başka hiçbir din कोई ayakta duramaz. Çünkü İslam क्योंकि इस्लाम son, tam ve mükemmel dindir. आखिरी, कामिल और मुकम्मल दीन, Sonra Allah-u Teala'nın yüceliğidir. फिर खुदा ताला की अजमत है। Eğer Allah-u Teala'nın yüceliği göz önünde bulundurulursa bu da şu demektir. इसका मतलब Kesinlikle inanılırsa ki Allah-u Teala ईमान हो कि अल्लाह her ताला ही वो ज़ात है şey yaratan zattır. जो पैदा करने वाली है, Bütün ihtiyaçlarımızı gideren O'dur. ज़रूरियात को पूरा Yeryüzünde ve gökyüzünde her ne varsa ज़मीन व आसमान में Allah-u Teala'nın kamil bilgisi, tam bilgisi onu kapsamaktadır. O bizim Rabbimizdir. वो हमारा रब है। Ölüm ve kalım onun elindedir उसके हाथ ve her şeye kadirdir o. और वो हर Her yerde vardır. Ve her an bizi görmektedir. और हर आन हमें देख रहा है। तो फिर Buna inandıktan sonra hiçbir insan Allah-u Teala'nın isteğine karşı davranamaz. Allah-u Teala'nın bu yüceli insanlığın kalbinde bulunursa दिलों में कायम हो जाए, o zaman 5 vakit namaza dikkati çevrilecek, नमाजों की तरफ kendiliğinden olacaktır. खुद बहुत पैदा होती चली जाएगी। Bu dikkat. Dualara da dikkat दुआओं की तरफ çekilecek. पैदा होती चली जाएगी। Yüce Allah'ın अल्लाह ताला के sözlerinin olmayışı, वादों के पूरा होने पर खुदा ताला के Allah-u Teala ile olan bu alaka neticesinde daha da Allah inancı kuvvetlenecek ve daha da pekişecektir. मजबूती पैदा होती चली Ve namaz hakkında dedi ki और नमाज के bütün बारे में duaların anahtarıdır. कि ये तमाम Namaz बातें bir asıldır. नमाज ही वो असल Asıl duadır वो असल ki दुआ है, insanı Allah'a खुदा ताला yaklaştırır के करीब करती है। ve kulun Allah ile बंदे का खुदा ताला diri bir alakasını जिंदा ताला kurar. जोड़ Onun için namazları süsleyerek ve tam zamanında kılmamızı tavsiye edilmiştir. भी है। Hazreti Resulullah buna pek önem vermiştir. Kendi ümmetine tavsiyede bulunmuştur. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dahi buna çok önem vermiştir. इस पर बहुत जोर दिया। Kul bu işlere bağlı olunca बातों पर अमल करेगा Allah-u Teala'nın hakkını vermeye de çalışırsa, kul hakkını da vermeye çalışırsa और हुकूकुल इबादत çalışacaktır o zaman. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam diyor ki eğer bu inkılap कि अगर kendi hayatınızda gerçekleştirirseniz o zaman तो फिर bu üstünlükte siz de तुम भी हिस्सेदार बन जाओ। ortak olacaksınız ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişine bağlıdır, mukadder kılınmıştır. Şüphe yoktur ki
इस बात Allah-u Teala'nın verdiği sözlere göre कि अल्लाह ताला के वादों के मुताबिक Mesih-i Mevud'e Allah-u Teala üstünlük verecektir. Ancak bize nasihat ederek kendisi dedi ki bizim üstün gelmenizin silahları bunlardır. तो ये बातें हैं जो अगर Eğer bunu kabul ederseniz इन बातों को इख्तियार कर लो üstünlükte siz de ortak olursunuz. Yoksa sözde Ahmedisiniz वरना नाम ancak अहमदी तो हो fiilen Ahmedi değilsiniz. अमली अहमदी नहीं. Onun için her birimizin बस हम में से हर एक को वो अमली अहमदी fiilen Ahmedi olmamıza lazım. करनी चाहिए. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın üstünlük çabasının bir parçası olmaya çalışmalıyız. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a Yüce Allah bu üstünlüğün müjdelerini vermiştir. Birçok yerde. Ve her cemaat üzerinde doğan her gün bu müjdelerini gerçekleştiğini görüyoruz. Cemaate nasıl şiddetli bir şekilde muhalefet edilirse eğer bir insanın işi olsaydı bir adım dahi ileri atmak bir yana bir saniye dahi yaşamamız mümkün olmazdı. Ancak Allah-u Teala'nın verdiği sözlerdir. Onun için bütün engelleri ve bütün muhalefetlere rağmen cemaat ilerlemektedir. Yüce Allah Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a ilhamlar vasıtasıyla bu ilerlemenin müjdelerini vermişti söylediğim gibi. Hiç unutmayalım ki Allah-u Teala'nın müjdeleri haktır. Şüphesiz ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Sallallahu Vesselam'ın cemaatinin mukadderi üstünlüktür. Ancak Allah-u Teala müjde verirse inananlara dahi bazı sorumluluklar yüklenir. Bazı görevler olur, onları yerine getirmeleri gerekir. Şimdi Allah-u Teala dedi ki ben senin tebliğini dünyanın bütün köşelerine ulaştıracağım. Bu işi kesinlikle Allah yapmaktadır ve bugün bu zamanda Yüce Allah MTA televizyon kanalını bunun bir yolu haline getirmiştir. Büyük bir vasıtadır bu. Ve böylece Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajı yeryüzüne ulaşmaktadır. MTA televizyon kanalı bunun hakkını vermektedir. MTA. Ancak biz eğer yalnız bu makineleri kurarak oturursak, hiç iş yapmazsak, programlar hazırlanmazsa, hiçbir kayıt yapılmazsa, değişik tebliğ programlar olmazsa, o zaman Allah-u Teala'nın bize verdiği bu vasıtayı kullanmayarak biz mahrum etmiş olacağız kendimizi ve Allah-u Teala'nın bize verdiği faydalardan istifade etmemiş olacağız. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bize verdiği literatürden de istifade ederek, kitaplardan da istifade ederek biz onu ilerletmezsek, yaymazsak o zaman biz görevlerimizi yapmıyoruz demek ki. Ve böylece günahkar olacağız. Allah-u Teala işini yapacak. Biz değil ise başka birisi vasıtasıyla yaptıracak. Ancak eğer biz Allah-u Teala'nın bize verdiği kaynaklardan istifade etmezsek demek ki biz günahkarız. Dünyada asla yaşanmamıştır ki bir peygamber yahut onun cemaati Allah-u Teala'nın sözlerinden sonra bütün işleri bırakmış olsunlar. Ve hiç iş yapmadan oturmakta olsunlar. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha kim Allah'ın sevgilisi olabilir? Ancak kendisine Yüce Allah Kayser ve Kısra'nın yenik düşeceğinin müjdesini verince
Eshaplar bunun için çaba sarf etmeye mecbur oldular. Fedakarlıklar da yaptılar. Özveride bulundular. İslam'ın düşmanları Müslümanları küçük zannederek onları ezmek istediler. Dünyanın gözünde, zahirde küçük görünen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshabları ki imanları vardı, tövbe ve istiğfar edenler idiler, namazı süsleyerek eda edenler idiler ki insan ona gıpta eder. Allah-u Teala'nın yüceliğine inanan insanlar idi onlar. Hiçbir dünyanın yüceliği ve padişahların çekiciliğinin hiçbir önemi yoktu onların yanında, onların katında. Onlar bu Allah-u Teala'nın verdiği sözü yerine getirmek için sorumluluklarını yerine getirerek Kaiser ve Kızra'nın binalarını sarstılar ve onların hükümetini yerle bir ettiler, çaba sarf ettiler, özveride bulundular ve ondan sonra bütün bunları elde ettiler. Bu yakin ve iman idi ki onlarda bir kuvvet yarattı, iman kuvvetini. Tabii ki maddi yücelik yoktu. Padişahların elinde, onların elinde yoktu. İnsanların çoğunluğu da yoktu onların elinde. Fakat onlar biliyorlardı ki bunlar bize zarar veremezler. Çünkü Allah bize vermiştir. Fakat biz çaba sarf edeceğiz. Ondan sonra Allah Teala mutlaka bize yardım edecek. Onun için tabii ki bu önceden verilen söz tamamlanacaktı ve tamamlandı da. Ancak onların çabası buydu ki eğer bizim elimizle olursa biz Allah-u Teala'nın rızasını elde edenler oluruz. Bugün biz de aynı durumda olmalıyız. Biz kesin olarak inanmalıyız ki Hz. Mesih Mevud Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala'nın verdiği sözler mutlaka gerçekleşecektir. Eğer biz sözleri tamamlamak için küçük çabalarımızı da ortak edersek, eğer biz kendi sorumluluklarımızın önemini anlayan olursak, o zaman Allah-u Teala'nın rızasını elde edenler oluruz. Her Ahmedi, her çalışan bu sorumluluğu anlamaya çalışmalıdır. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın önceden verdiği bazı haberleri ben size okuyacağım. Birçok önceden verdiği haberler vardır. Tezkiretü Şehadeten'de Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şöyle diyor: ey insanlar, iyi dinleyiniz. Yeryüzünü yaratanın bu önceden verdiği sözdür. Emirül Müminin soruyor, diyor ki burada ışık yok mu? Gök ile yeri yaratanın önceden verdiği sözdür. Bu o kendi cemaatini bütün ülkelere yayacaktır. Delil bakımından hepsinden üstün çıkartacak bunları. O günler gelmektedir, pek yakındır hatta ki dünyada bir tek bu din olacaktır ki saygı gösterilecek buna. Yüce Allah bu din ve bu cemaate çok yüce, fevkalade bereket verecek. Ve her kim bunu yok etmek çalışırsa Allah-u Teala onu başarısız kılacak ve bu üstünlük daima olacaktır. Öyle ki kıyamet kopacak. İşte gerçek yakin budur. Ki kendisi onu belirtmiştir ve bu yakine bağlıydı. Bu yakin, kesin inanmak nereden geliyordu?
Allah-u Teala dedi ki ben bunu yapacağım. ने कह दिया Ondan sonra hiç şüphe yoktur ki mutlaka onu yapacaktı. कि वो जरूर Ve İslamiyet'in üstünlüğü और इस्लाम yalnız Ahmediye cemaati vasıtasıyla के olacaktır. जरिए से हो Ve kesinlikle olacaktır. और यकीनन इंशाल्लाह होगा। Ve biz görüyoruz ki nasıl Yüce Allah bu müjdeyi अल्लाह ने इस पेशगोई को tamamladı ve tamamlamaktadır. और पूरा फरमाता चला जा रहा है। 1903 senesinin bu yazısıdır. Hindistan'ın dışında o zaman cemaat tanınmıştı. उस वक्त जमात का तारुफ हो Ancak गया था, denemezdi ki लेकिन cemaat ये yayılmaktadır. कहा जा सकता था कि Fakat जमात है। bugün Allah-u Teala'nın lütfuyla आज 198 ülkede 198 bu cemaatin temsilciliği vardır. नुमाइंदगी मौजूद है। Ve dünyanın hemen hemen her ülkesinde şu ya bu şekilde cemaat tanınmıştır. जमात को तारुफ पहुंच चुका Onun için Yüce Allah dünyada Ahmediye cemaati vasıtasıyla İslamiyet'in mesajını ulaştırdıysa ve ulaştırıyorsa पहुंचाया है और o bu önceden verilen haberi fiilen gerçekleştirecek. Ahmediyet'in muhalifleri Ahmediye cemaatinin mesajını ulaştırmaya ve muhalefet ederler ve muhalefet neticesinde temiz insanlarda Ahmediye cemaatine dikkatleri çekilmiştir. Zahirde onlar sözde insanları cemaatten uzaklaştırmaya çalışırlar ve muhalefet ederler. Fakat uysal insanlar dikkatleri cemaate çevrilir. और कहीं Bazı yerde Ahmediye cemaatinin sevgi dolu mesajı प्यार का पैगाम जो है dünyanın dikkatini çekmektedir. दुनिया की तवज्जो अपनी तरफ खींच रहा है। Birçok yerde bizim acizane ve nihayet çok और निहायत az मामूली halk hizmetinin işleri काम जो है lerin neticesinde insanların dikkati cemaate çekilmektedir. Ve bazı yerlerde और कहीं अल्लाह ताला Allah-u Teala insanlara doğru rüya göstererek Ahmediye cemaatini tanıtmaktadır. से मुतारफ करवा रहा है। Ve Hz. Mesih Mevud Aleyhisselatü Vesselam'ı dünya insanları tanımaktadırlar. जान रही है Sonra cemaatin elinde olan deliller के पास है जो बराह रास्त ki Mesih Mevud Aleyhisselatü Vesselam direkt olarak onları Allah'tan bularak bize öğretmiştir. सिखाए हैं। Bu deliller emtiye vasıtasıyla dünya bunları gördüğü zaman dikkatleri çevrilir. तो उनकी तवज्जो होती है। Ahmediye cemaatinin दुश्मनाने अहमदियत çaba sarf ederler ki emtiye görmesinler insanlar. İstisnasız bugünlerde या इस्तिस्ना her İslami ülkede mollalar ve sözde ulemalar मौलवी और insanlara derler ki लोगों को ये emtiyeyi seyretmeyin. कि MT Bu sizin imanınızı zedeleyecek derler. Siz onların kafirlikten mutlaka कुफर और दजल से नवाज लेकिन जिन पर etkileneceksiniz. Fakat hakkı görmüş olanlar diyorlar ki eğer bunlar haksız iseler तो दलील से इनको रद्द करो। siz onlara delil ile reddedin. जबरदस्ती मत Ama siz zorla bunlardan uzak tutmaya çalışıyorsunuz. Demek ki sizin elinizde delil yoktur ve İslamiyet'in talimatı akılsız olarak delil olmadan söz söylemez. Bu Allah-u Teala'nın doğru sözlerinin tamamlanmasının şanı budur. Yavaş yavaş insanları Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Resulullah'ın gerçek aşığı için Yüce Allah Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e doğru çekmektedir ve tevhide çekmektedir insanları. Onun için her Ahmedi'nin görevidir ki kendi sorumluluğunu anlasın. Bu değil ki Allah-u Teala'nın sözüdür ve kendiliğinden tamamlanacak. Biz niye çaba sarf edelim? Ne kadar büyük önceden verilen müjde ise ona ortak olmak için bizim de aynı şekilde sorumluluğumuz büyüktür. Kul hakkının vermek için haliseten çaba sarf ederek ortak olmalıyız. Allah hakkı için ve kul hakkı için bütün nefsani hislerden uzak durmalıyız. Davet ilallah için de kuvvetimiz, bilgimiz, çabalarımızı kullanarak ona ortak olmalıyız. İşte ancak o zaman bu yüce çaba ve onun bereketlerinden
से bereketlerinden istifade edenler oluruz. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a Allah-u Teala bir yerde müjde vererek şöyle diyor: खुशखबरी देते हुए फरमाता है La tayasu min khazain rahmet Rabbi min खजाइन रहमत रब्बी inna ataynak kavser. Allah-u Teala'nın rahmet hazinelerinden ümitsiz olmayınız. Biz sana hayrı kesir verdik. Doğru hayır ve çoklukla hayır verdik. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam rahatsız duyuyordu. Allah-u Teala teselli verdi. Allah-u Teala'nın rahmetinin hazinelerinden ümitsiz olma. Biz sana büyüklükla hayır verdik. Sana mukadder kıldık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e çoklukla bir hayır nasip olmuştu. Ahirdeki insanlara da senin vasıtanla verilmektedir ve verilecektir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Resulullah'ın feyiz pınarı ancak senin vasıtanla tekrar ortaya çıkmıştır. Onun için sevinin ki Allah-u Teala'nın rahmetinin hazineleri tekrar yüce bir şan ile kapılarını açmıştır. Kapıları açılmıştır. Her kim bu kapılardan girerlerse bu hazinelerden alacaklardır. Bugünlerde Müslümanlarda bir rahatsızlık vardır. Ve bazı insanlarda dine yardım etmek hissi de vardır ve ciddidir ama onların imamlığı yoktur. Yol göremiyorlar. Liderleri yoktur ve sonra ümitsiz olurlar. Ve bu ümitsizlik rahatsızlıklarını daha da çoğaltarak yanlış yolda yürümelerini sağlar. Onların bu gibi insanların bilmeleri lazım. Her kim onlara mesaj ulaştırabilirse ulaştırsınlar ki bu Kevser pınarını Allah-u Teala kendi sevgilisinin aşığı ve hizmetçisi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ki bu aşk vasıtasıyla ümmeti peygamber oldu. Onun vasıtasıyla bu pınar tekrar ortaya çıkmıştır. Eğer ümitsizliği yokmak isterseniz etmek bu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ile birleşerek bu ümitsizliği yok ediniz. Çünkü Allah'tan desteklenen zat budur. Düşünün ve bakın ki bütün güçler Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sesini yok etmek için birleşmişlerdir bütün güçler. Geçen 100 seneden beri onlar birliktedirler. Ancak bu ses susturuldu mu? Daha önce de söylediğim gibi bu ses dünyanın bütün köşelerine ulaşmaktadır. Ve yüce bir şan ile yankılanmaktadır. İnşallah yankılanmaya devam edecektir bu ses. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendi hakkında depremlerden bahsederek bir yerde diyor ki unutmayasınız. Bu mucizelerden sonra son değildir. Birçok mucize birbiri arkasında gerçekleşecekler. Öyle ki insanın gözü açılacak ve hayret ile diyecek ki bu ne olmaktadır? Her geçen gün daha da kötü olacak ve daha da kötü sert olacak. Allah Teala diyor ki ben hayret verici işler göstereceğim ve sona erdirmeyeceğim. İnsanlar kendi kalplerini ıslah etmedikçe biz bugün görüyoruz ki dünyanın her ülkesi doğal afetlerle baş başadır. Dünya yalnız doğal bir afet olduğunu zannederek belli bir müddet sonra tabi oluyor derler bilginlere göre, maddiyatçılara göre ve bunu göz ardı ederler ve kendi yaratana dikkat etmeyeceklerdir. O zaman unutmasınlar ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanına bu afetler ve depremlerin büyük bir alakası vardır. Bu afetler dünyayı sarsacak. Her dünyayı uyarmak her Ahmedi'nin de görevidir.
कि जहाँ वो kendi imanlarının kuvvetlenmesine de dikkat etsinler ve bu mesajı da ulaştırmak için de çaba sarf etsinler tam olarak. Dünya insanlarını Allah'a yaklaştırmaya çalışsınlar Ahmediler. Ki bu çok önemli bir iştir. Bize görev verilmiştir bu. Cemaatin tanımı, sevgi, barış ile yaptırılmıştır bazı yerlerde. Orada ikinci kademe bu olmalıdır ki bu bizim sevgimiz ve barış sesi bizden istiyor ki biz insanlığın yok olmasını önlemek için çaba sarf edelim. İnsanlara Allahu Teala'yı tanıtalım ki bu afetlerden korunmuş olsunlar. जो अल्लाह ताला और उस मकसद की पहचान कराएं. Allah-u Teala bu gayeyle insanı yaratmış idi. İnsanın yaratılış gayesi ne dikkat etmek için Allah-u Teala bu afetleri gönderir zaman zaman. Eğer insan dikkat etmezse bu afetler olacak. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın da söylediği gibi. Dünyayı uyarmanın bu görevi Ahmediye cemaatinin görevidir. Başka bunu yapan yoktur. Çünkü bugün Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in aşıkları olarak öyle bir derece vermiştir ki Allah-u Teala'nın özel yakınlığı ve sevgi yeridir. Allah-u Teala Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bir ilham indirerek Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in oğlu olduğunu beyan etmiştir. Dedi ki İnni ma'aka yabna Resulillah. Ben seninle birlikteyim ey Resulullah'ın oğlu. Demek ki kendisi Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın manevi çocuğudur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in işini ilerletecekti. Kendisine inananların görevi de işte budur. Eğer Allah-u Teala'ya ile birlikte olmak isterseniz, Allah-u Teala'nın mükafatlarına nail olmak istersek tebliğ görevini ötesinden daha fazla yapmalıyız. Ne kadar kuvvetli bir şekilde geçen birkaç seneden beri dünyada afetler olduysa o şiddetle ve çaba ile dünya insanlarını uyarmalıyız ve özellikle Müslümanlara nasihat etmeliyiz. Çünkü bu ilham ile birlikte başka bir ilham vardır. O da şu ki bütün Müslümanlar yeryüzünde yaşayan insanları topla bir tek din üzerinde. Bu ilham Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a verilmişti direkt olarak. Ve o bu görevi yaptı. Fakat kendisine inananların dahi bu görevidir. Bizim de bu görevimizdir ki bu mesajı iletelim. Tabii ki bazı Müslüman ülkelerde Ahmedilere yasaklar getirilmiştir ve hüküm ve haksızlık yapılmaktadır. Biz orada genel olarak tebliğ yapamayız. Sözde ulemalar insanların mesaj dinlemelerine engel çıkartırlar. Fakat bir yol kapanırsa başka bir yol benimsenebilir. Bir bölgede olursa, bir ülkede olursa başka ülkelere dikkat çekilebilir. Eğer bu ülkelerde Ahmedilere direkt olarak tebliğ etmelerine izin verilmiyorsa emtiye vasıtasıyla Allah-u Teala bize bir yol göstermiştir ve bunun vasıtasıyla bütün engellere rağmen tebliğ ve mesaj ulaşmaktadır ve biyetlerde olmaktadır Allah-u Teala'nın lütfuyla. Sonra öyle ülkeler vardır ki yasal engeller yoktur orada. Ancak bazı ulemaların muhalefet ederler. Onlar arasında da öyle iyi insanlar vardır ki bizim meclislerimize girerek, bizim programlarımızı seyrederek Ahmediye cemaatine yönelirler. Bu yerlerde engel yoksa
ve insanların dikkati çekiliyorsa bu İslam ülkelerinde, özellikle Afrika ülkelerinde bizim çabalarımız daha da fazla olmalı. Her yerde cemaat nizamının görevidir bu. Afrika'nın bazı ülkelerinde imamlar kendilerine inananlar ile birlikte cemaate katılmaktadırlar. Bu da ilahi bir işidir. Allah-u Teala onların kalplerini döndürmektedir. Biz yalnız küçük çaba sarf ederiz. Bu ilhamı açıklarken Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bu iş ki bütün Müslümanları, yeryüzünde bulunan Müslümanları bir din üzerinde topla, derle. Bu özel bir buyruktur. Emirler iki çeşit olur. Birisi şer'i olur. Mesela namaz, zekat, adam öldürmeyiniz vesaire. Bu gibi işlerde önceden verilen bir söz olur. Yani öyle insanlar olacak ki buna mutlaka karşı çıkacaklardır. Bu buyruklardır. Emirler ancak öyle emirlerdir ki içinde gizli bir önceden verilen haber olur ki bazı kimseler yapmayacaklardır. Onun için dikkatimizi çekilmiştir ki yapın. Yahudilere mesela dendi ki Tevrat'ı değiştirmeyin. Bu göstermek idi ki onlardan mutlaka onu yapanlar olacak ve aynısı yaşandı. Demek ki bu şer'i bir emirdir ve bu ıstılah şeriatın teknolojisidir, terimidir ve bu kaza şeklindedir. Mesela kulna ya naro kuni berdam ve salaman, biz dedik ki ey ateş sen sön ve İbrahim Aleyhisselatü Vesselam için serin ol. Aynısı yaşandı. Ve bu emir benim ilhamımda buna benzer bir olduğunu kabul ediyorum, zannediyorum. Allah-u Teala ister ki yeryüzündeki Müslümanlar bir din üzerinde birleşsinler ve mutlaka olacaklardır. Evet. Bundan şu murad değil ki onlarda asla bir ihtilaf olmasın. İhtilaf olacak fakat o kadar olacak ki zikir edilmeye değer olmayacaktır. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bunu böyle açıklamıştır. Bu açıklamada bize bir müjde vermektedir. Bu emir Allah-u Teala'nın kevni o emirlerdendir. Yani Allah-u Teala kun der ve o da olur. Mesih Allah-u Teala der ki ben kun dersem o iş olur. Bu da öyle bir emirdir ki Allah-u Teala bunun hakkında kun demiştir. Kun demiş yani hemen der demez olmaz. Bu demek değil. Kudret yasasına göre bir zaman gerekli olursa yahut Allah-u Teala'nın hikmetine tabi olarak ne zaman gerekiyorsa o zaman geçecek. Fakat netice mutlaka onun hakkında belirlenecektir. Allah-u Teala'nın kun demesiyle çocuk doğmanın bir başlangıcı olur ve ondan sonra her insan yahut hayvan ne kadar zaman gerekiyorsa tabiat yasasına göre o zaman geçmeli. Allah yani bu olmaz ki birdenbire Allah-u Teala hemen kun desin ve aynı o anda çocuk doğsun. Tabi bu amel Allah-u Teala'nın kun emrine göre olur. Burada da bir insan yanlış düşünmesin. Allah-u Teala'nın kaderi bunu yazmıştır. Müslümanlar mutlaka bir din üzerinde birleşecekler. Ve bu amel başlamıştır. Yavaş yavaş Müslümanlar arasından ve Müslümanların her fırkasından insanlar Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatine katılmaktadırlar. Onun için hiç üzüntü duymaya gerek yok. Türkiye İslam ülkelerinde biz Ahmedilere
bazı ülkelerde değil ikinci, üçüncü derecedeki vatandaş muamelesi yapılmaktadır. Biz Müslümanlar bize nasıl ortak olacaklar yahut o ülkelerin Müslümanları nasıl bize ortak olacaklar? Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam söylemiştir. Bu Allah'ın kaderidir. Mutlaka olacaktır. Mutlaka olacaktır. İnşallah. Bugün bize eziyet verilmektedir şüphesiz. Müslümanların eliyle bu eziyet verilmektedir. Fakat inşallah Teala bunlar arasından sevgi dahi bize gösterilecek ve biz onu göreceğiz inşallah. Zayıf insanlar dahi bu iman ve yakine üzerinde olsunlar. Ve maddiyatı kendilerini çekmiş olanlar dahi unutmasınlar ki Allah-u Teala'nın kaderi mutlaka üstün çıkacak. Onun için şüphe yoktur ki, sebep yoktur ki biz hiçbir yerde yağ çekelim, zayıf olalım yahut haya duyalım, utanalım yahut muhaliflerin muhalefetlerinden sıkıntıya girelim. Biz burada imanımızı gösterirsek bize ne muamele yapılacak demeyelim. Bu üzüntüler olur ve bir mümin bunlara hiç aldırış etmez. İğnenin eziyetinde daha fazla bunları saymaz. Bize bu eziyet verenlerin neticesinde biz imanımızı gizleyemeyiz. Müslüman Pakistan'ın Ahmedilerin 99,9% bütün bu çaba, bütün bu sıkıntılara rağmen buna göğüs germektedirler ve Pakistan'daki Ahmediler ve Endonezya'daki Ahmediler ve her nerede cemaat aleyhinde muhalefet söz konusuysa oradaki Ahmedilerin fedakarlıklarıdır ki dünyada yeni tebliğ vasıtalarını açmaktadır ve inşallah Teala bir gün dünya dahi, gayrimüslim dünya dahi Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile birleşerek ümmeti vahide manzarasını ileri sürecek. Allah'ın verdiği bir sözdür. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde diyor ki Allah-u Teala bana sık sık haber vermiştir. Ve ki o bana yücelik verecek. Ve benim sevgimi yerleştirecek kalplere ve benim cemaatimi yeryüzüne yayacak ve bütün cemaatlerden üstün çıkartacak ve benim cemaatimin bilgiler konusunda o kadar ileri gideceklerdir ki doğruluk nuru ve deliller ve mucizelerle hepsinin ağzını kapatacaklar. İşte en yüce müjde budur ki İslamiyet'in üstünlüğüyle alakası vardır. Onun için bizim görevimizdir ki kendi imanlarımızı daha da kuvvetlendirelim, ibadetlerimizi daha da süsleyelim, Allah ile olan alakamızı daha da çoğaltalım ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla İslamiyet'in tekrar dirilişi işi varsa ve yapılıyorsa, yapılacaksa bu işte kendisine yardımcı olalım. Ki biz ve bizim nesillerimiz daima Allah-u Teala'nın lütuflarını cezbedenler, toplayan olalım. Allah-u Teala onu bize nasip etsin. Amin. Bugün Cuma namazından sonra birkaç cenazeyi kıldıracağım. Bir sahibzade Sahid Raşid Latif Raşidi Amerika'da 27 Nisan Los Angeles'de vefat etmiştir. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hazreti Şehzade Abdüllatif Şehid'in radıyallahu anh'unun torunu Sahibzade Muhammed Tayyib Latif'in oğluydu. Bannu'da tahsil gördü. Sonra Talimül İslam Kali Lahor'da, sonra Afganistan'a gitti. Belli bir müddet orada kaldı. Cemaat ile ihlas dolu bir alakası vardı. İnsanlar onun evinde toplanarak namaz kılarlardı. 65 senesinde Amerika'ya gitti. Orada yüksek tahsil gördü ve Amerika'ya yerleşti. Seattle cemaatin başkanı idi. Kaliforniya'da yaşıyordu uzun zamandan beri. Konuşması da olurdu.
Jalsa Kadiyana'da jalsaya gitti ve orada da bir konuşma yaptı. वहाँ भी इनको तकरीर का मौका मिला। 4. Halife Rahimahullah तो खलीफत मसीह Tezkeretü Şehadet'in कहने पर तज़किरा Afganistan'ın diline tercümesini yapmıştır. अफगानिस्तान की उस ज़ुबान में तर्जुमा Bunun karısı dışında bir tek kızı ve 2 tane oğlu vardır. Allah-u Teala derecelerini daha da yüceltsin. İkinci cenaze दूसरा जना Mübarek Mahmud Murabbi'nin मुबारक महमूद साहब 4 रबी सिलसिला Mayıs का ये 4 मई uzun hastalıktan sonra 42 senesinde vefat etmiştir. 42 साल की उम्र में İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। 1979 senesinde 1989 में Cami-i Ahmediye'den उनकी mezun oldu. Değişik yerlerde murabbi olarak kaldı. Pakistan'da, Tanzanya'da da görev yaptı 8 sene. Tanzanya'da kansere kapıldı. Ondan sonra Pakistan'a geri döndü. Tedavi edildi. पाकिस्तान आए, इलाज इनका होता रहा। Sonra Swahili masasında görev yaptı. डेस्क में Hastalığına rağmen orada güzel bir şekilde görevini और eda etti. Bu इस तकलीफ का भी बड़ी eziyet verici bir hastalıktır. तकलीफ है, Sabırla बीमारी है। buna göğüs gerdi. सब्र से और Asla मुकाबला किया, şükürsüzlük कभी etmedi, करना bir kelime चाहिए, çıkartmadı, कभी करना gülerdi daima, herkesiyle gülerek herkesiyle karşılaşırdı. Musi idi. और मूसी थे ये, और Karısı ve 3 çocuk dışında anne babaları vardır. बाबा वालदैन भी हैं इनके। 4 kardeştir. Seyf Ali Şahit Mirpur Has'ın amirinin oğludur. Haydarli Zafer Almanya'nın muballiğinin yeğenidir. 3. cenaze Muzaffer Ahmet Miya Munavver Ahmet Seyyid Vala Şehupura'nın cenazesidir. वाला शेखपुरा का Muzaffer Ahmet Bey Ferzana Cemil'in, मुजफ्फर अहमद साहब, Amtun फरजाना Nur, जमील साहिबा, Velid Ahmet, अमतुन नूर साहिबा, Tasavvur Ahmet, अजीज़म वलीद अहमद, bütün familye, tasavvur Ahmad, ailesi पूरी फैमिली है। Faysalabad'dan Çiniyot'a geliyorlardı. Orada bir kaza oldu उठा रहे थे, रास्ते में एक्सीडेंट हुआ। ve bütün aile orada yok oldu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 6, 4 ve 2 yaşında 3 tane çocuğu vardı. Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabi Miya Şaban Ahmet'in ailesiyle alakası vardı. साहब के खानदान से ताल्लुक़ रखते थे। Onlar da rüya görerek Kadiyan'a giderek cemaate katılmıştı. कबूल की थी। Muzaffer Ahmet bizzat kendisi Kaid Hudamul Ahmediye idi. कायद खुदाम Nev Mubayin sekreteri idi. नौ मईन की हैसियत से इंतकाल की तो ve ölüm तौफीक पाई। den önce Tehriki Cedid ve İslah İrşad Sekreteri ve Nazım İtfal görevini yapıyordu. और नाज़िम अतफ़ाल के तो आप खिदमत बजा ला रहे थे। Çok temiz kalpli, temiz sözlü bir insandı. और Seyyid Vala'nın camisinin yapımında da मस्जिद की तामीर हो रही kendi थी, भी आपने dostlarıyla birlikte görev yaptı. बड़ा किरदार अदा Orada किया। sıkıntılar vardır ve dikkatli davranma gerekir. इसी तरह O cami 2001 senesinde şehit किया edildi. गया 2001 में। तो Esir-i Rahim Evla kaldı. वसीर Musi रहमान idi. कुछ अरसा मूसी थे। 2 tane kız kardeş ve 4 tane erkek kardeş. Karısının इसी तरह अहलिया के Sının babası Şeyh Fazıl Krim Lahor'da vardır करीम साहब ve 6 kız kardeş ve 4 tane erkek kardeş. Allah Teala bu merhumlerin derecelerini yüceltsin ve mağfiret eylesin hepsini. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.